mina ngisafuna ukuthi ngiyabudonsa lapha labo. So ngicela phela ukulidola lokho ngilami ngenatha lapha ngizabuya sengikubona kawane. So usuhamba wena suphuma. What about ibirthday yami? Birthday. So wena ungitshela ngemali ngunikeza idolo yephuzi. So ibirthday yami suyikhohlile. Kumele sicelebrate nathi njengabanye abantu. Ho. Khanyona wangantshela ngathi ibirthday yami. Kanti ngiyakutshela ngithi manje. Ikhona la mhla ibirthday yakho. Bakhona ngiyabazi abantu abangasisiza ngokuthi besenzele ama-arrangements wona. Mwana ngihlabele. Uthi ngithenge inkukhu. Okunye lalela phela. Lalela ngikutshele, lalela phela. Uthi ngikuthengele inkukhu. Bese ngenzani ngenkukhu? Bese ngenzani ngenkukhu? Umuntu wakwathi mina ngifuna iphathi angifuni inkukhu mina. Ngifuna iphathi. Hleze ubabona abanye abafazi benzelwa ama-birthday party ngamadodo apha. So mina ungitshela ngokuthi uyangihlabela inkukhu. Iphathi yakho akuduri khona lokho kwamaphathi. Akuduri obvious. Angithi nathi siyakwanisa ukukhetha lokho esizokukwanisa ukubhadalela. Manje wena abantu uyabazi nabantu. Ngiyabazi abantu bakhona that's why ngitshela bakhona abantu abangasiza sikwanisa ukuyenza into yankona. Ngabe yathi ngitshela ngenkukhu. Ade semfonela udlodlo lapha ngathi sike wayithole. So ngihlezi uzicabangela utshwala mina ungicabangela ilanga lami liqhakathekile. Ngiyacabangela ilanga lakho. Awungicabangeli ngisho ngitshela ukuthi ungunikeza idolo uhambe uyephuza. So angicabangeli. Awungicabangeli ngifuna ibirthday party mina. Ngicela ngenzwe iphathi do. Kumele uzenze izinto la uzwisisa. Into lezi siyaspend imali mahara. Uthi ngikuthengele inkukhu nguhlabelele kuphele lokho manje. So wena ubona kungcono ukuthi uthenge inkukhu nje just like that inkukhu nje inkukhu. Ngobona ubona kule $150 lana khona. So ubona ngathi ngemali. Ngifuna iphathi mina abanye abafazi bahlezi benza lamaphathi ngithi ngiyambona. So wena uyehlula yini ukuthi ungenze. Lapha sisekhapha sikwe-dropeni la. Anti abantu kumele bayenzele izinto mali lise-dropeni. Kodwa kawani kuphela kawani nje empilweni yakho kawani ukungenzela ibirthday party. Uyabona. And into yangikhona ngeke kucost imali eningi kakhulu. Uyakwazi wena usukhuluma ngathi uyakwazi into yakho. Ngiyakwazi vele that's why ngikutshela ukuthi bakhona abantu abangasiza and abantu lami ngiyakwazi ukuthi bachip. Ubona izinto ezenza. Semantu ababesemngcwabeni lwana waDade lapha yibo abantu abangasiza ngebirthday party ngiyayifuna vele party ungantsheli ngenkukhu mina. Masomela ukuthi senze nje lalela ngikutshele. Uma udlodlo enza njani mina ngoba udlodlo. Hayi manje ngabe udlodlo mina udlodlo kame kancane. Udlodlo kame kancane ngoba udlodlo uhlezi unaye ukusa kwamalanga lihlezi liphuza lonke. So namhla ngeke kube nesikhathi somfazi wakuthi umenzele iphathi umuzi umlalele nje ukuthi uthini one day ngitshela nge$1 ngenkukhu. Abantu bakhona ngabanga. Abantu bakhona siyabalanda ema-officeini wabo. Company like kusa company so siyabalanda ema-officeini siyekhuluma nabo. Baphila abantu abasemngcwabeni lapha lokho wona la. Gosphofu. I-company yana ngathi. I-company But bayadula nana basmart. Nazi nje angifuni okay alright. Angifuni ukuthi sicine sokuthwa mina namhawu. Uyasenze khona. But manje suka ngale mina ngifuna uyazinathela utshwala. Ngicela ukuthi as long as uqedile sesiplanile ngebirthday party yami uzahamba uyezinathela utshwala bakho. Akula ndaba. But first ungimamela ungimlalela ungizwe ukuthi ngithini. Ufuna ibirthday party. So bayenza konke. Bayenza konke thina safika sibatshela ukuthi yini lani sifuna yenziwe njani. Bona bazabona ukuthi benza njani. Dinokuthi kuba nikeza imali kuphela. Mina bahle wazame lo tshwala. Mina angifuni into ezasihlupha wona ngawuqinisile asenze khona lokho. Angifuni plus la but yabona impilo emakhaya kumele ufune ukaccept impilo yabona. Ungasusi akumelanga ngasiphila ngathi sethabo. Ngoba into lezi asibusele manje yabona ngathi izulu selinini. Kufanele sithekele enhlanelo zathi silima. Kodwa la uyawuzumela ucabanga ifuture yakho ukuthi abantu bayalima but mina senze sabe sonke sengake ngakucela ukuthi ungenzele iphathi ankazi ngoba uqala ukucela and ngikucela namuhla and still uyala into ngikucela ka1 kuphela asonto engihlezi ngikucela every day ukuthi ngenzela na ngomnyaka wonke ngicela namuhla ka1 mina ngakhula azange ngenzele ibirthday mina iminyaka yayilokhu ihlala but mina ngifuna umkami